Ya nɛ dan Doctor Aluɔny Ajɔw kɛ mal, nyuɔrɛ kɛ mal, nyɛ wen ni da̱ŋ malɛ, man nya wiu. Tɛdɛ. Yɛn ji̱ Malaysia, I think a wä dɛr kä yɛn ta̱a̱ ciɛ wä yɛn bakä bä dhaatu. Tɛdɛ gɔw yɛn. Welcome, nyuɔrɛ kɛ mal. Kɔn mɔyɛ kɛ dit mɛ wanɛ mɛ math. Mi liɛpɛ nɛ nɛ kɔn tɛk kɛ message mi tɔn mi go̱o̱rɛ no̱o̱ŋä. Kä wɛɛkä Lɔw Nuer community lɔŋ. Luaŋä kɔ bia cia wɛɛkä Lɔw Nuer community, Lɔw Nuer community luɔny raar kɛ yɛ. Cuarɛ ŋɔaŋ kɛ nɛn dä ɣän ɛn kɔn lät. Ni ɛŋän mi la yɛn a nɛn tämɛ la kuɔn rɔ bä thaŋ gua̱n la ŋɔaŋä. La ŋɔaŋä la cuc puɔ̱ny. But kɛ ɣöö latdan la luɔ̱nyɛ jɔw kä bä luny jɔw cä nhɔk ni ruac. Cuarɛ ŋä bä naŋ jiɛk. Ɛ latdan ni jɛn ciɛ jɛn. Luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn ta̱a̱ kɛ message mi wëë kä Lɔw Nuer community tin kɔn ɛ tekä Western world. Ni di kɔn tekä US, ni diaal kɔn tekä Canada, ni diaal kɔn tekä UK guamɛ ta̱a̱ thi̱n. Amäni yɛn ji̱ Africa too. Nɛy ti ŋot jiɛn kä Africa, mi tɛ nɛy ti ŋot jiɛn bä kä Africa bia message mi bia liŋ kɛ rɔ kɛɛl. Kɔn kualɛ moc dit mɛ guamɛ, dit mɛ ca kɛt kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Gat ji̱ nɔ bin kɛɛl mi ci a i̱ ɣöö cɛ ca dit. Go̱rɛ wä banɛ lɛ liŋ ba. SPLM-IO viva, Doctor Machar viva, oye viva, South Sudan viva, IO viva, IO viva, forever we sing. 2020, fire began, new grave scar across the land. Chaos spread, the nation cried, the hope of freedom never died. 2018, peace was signed, yet broken vows betrayed mankind. Leaders jailed, the dream confined, but self-determination stayed in mind. SPLM-IO viva, Doctor Machar viva, oye viva, South Sudan viva. IO viva, IO viva, strong and free, one destiny for you and me. Yeah. Doctor Machar, father of self-determination, arrested yet he inspires the nation. Both Kang Chol, Duop Lamto, Camilo Gat match their courage true. Oye Pierino, acting chair, carries the torch with strength to spare. Generals rise unbroken, proud, their names resound, their voices loud. Generals and successors, General Mabigar stand tall and strong. Gog and Lal leads the freedom song. Otong Liye, Marial Gatluak, Kang Makane carries the torch back. Successor, Togel Tong, the spirit lives. The struggle goes on, the struggle goes on, the struggle goes on. SPLM-IO viva, Doctor Machar viva, oye viva, South Sudan viva. IO viva, IO viva, strong and free, one destiny for you and me. Yeah. The community is targeted, Bentiu proud though tested by fire. Greater Fangak lifts voices higher, Luluwe marching never bowed. Jikenkia singing strong and loud, Equatoria joins, united we stand, together we sing, one people, one land. No elder spared, no children too, yet hope survives in me and you. Yeah. Boys so and forever, boys stand tall forever. What do we call? IO viva. What do we sing? South Sudan viva. That's a national silence, yet we stand with courage burning across the land. No chains, no fear, no turning back. IO viva leads the track. Generals, communities, leaders, all answering freedom's sacred call. Together we march, side by side. South Sudan's future, our nation's pride. Yeah. SPLM-IO viva, Doctor Machar viva, oye viva, South Sudan viva. IO viva, IO viva, strong and free, one destiny for you and me. Oh, IO viva, IO viva, raise your voices, strong and free. Yeah, South Sudan, one destiny. Together we march to victory. Yeah, yeah. Yeah, thank you so much, nɛy diaal tɔ̱ ci ben tɔ̱, cä yɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ mal, di̱t mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, di̱t ɛmɛ nhɔaacɛ. Nhɔaacɛ ɛlɔ̱ŋ, ala ɣöö ram nan ci title ci thiec. Kua cia ni jɛ kɛ ŋä nɛy ti kɔn la kua dit kua kɛ cia kuay ɛ gua̱ndɛ kä kuay jɛ ɣöö ca gɔr dee kä YouTube dɔ̱ŋ dee wä gɔr. Ba ram nan kui̱ cia kɛ ŋä mi wee jɛn jɛ kä YouTube ba wä thiec and then ba kɔn luä. Cɛ yɛ nyuɔ̱ɔ̱r yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ ce̱tkɛ mɛn ca lar yɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ message mi very important mi gör ba kam Lɔw Nuer community. Message inɛ mɛ wee kä yɛ yɛn gaat Bor Cäär tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhuaar. Bi ciɛ man nan kɔ̱kiɛn bikɛ kɔl wä tekɛ liɛŋ thi̱n. Dee bɛ raar run cä rɔ dee lɛ nyɔk kɛ luɔc ɛn walɛ kɛ ɣöö walɛ guɛc jɛ ci luɔc kɛ ci ka diɔk. Lakin ŋän ta̱a̱ kɛ appointment bä wä thi̱n run la ɣöö guɛc jɛ cä bä ŋal bɛ raar kä yɛ. Ciɛ canɛ bi te kɛɛl run ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ kɛ appointment bä wä thi̱n bi yɛ kuɔɔr lar nɛy ti kɔn ɛ wakä kɛ kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn mi dɔ̱ŋ mi bi thaak dee bɛ wä ŋal wä ciak ɛ dee kulɛ wä luny kä yɛ. Kä mi wa wä jäny kä dɔ̱ŋ cä bi jɔɔc bä run kɛ cäŋ däär. Message ɛmɛ wee kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ gaat Bor Cäär te kä Western world nɛy diaal in kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhuaar. Counties da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn in te rɛy mɔ lual. Message ɛmɛ wee kä yɛ. Wä ɣän cä ruac kɛ nɛ kɔn di̱n di̱n ni. Situation wee jiäk kɛ nɛy tin kɔn ala ji̱ buɔ̱n. Situation wee jiäk kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ buɔ̱n ni tɛk kɛ nɛy ti bɛc buɔ̱ɔ̱tkiɛn ɛlɔ̱ŋ. Ca ŋa kuli jiök ɣöö bä ben bä community bä la lär ɣöö yɛn a yɛ cop kɛ lɛɛr ɛ ciɛ man kɔn. Dee kɔn tekɛ emergency contribution mi dee ni lat kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ cieŋ. Ɛ message inɛ mɛ wee kä kua̱r tin kɔn ɛ kap kä kɔn ɛ kɛn kä Western world. Nɛy ti kɔn te kä US kuäär män wänä kä kuäär wuni liɛŋ ɛ message ɛmɛ a wä kä yɛ. Nɛy ti kɔn te kä Australia kuäär män män kuäär wuni ɛ message ɛmɛ wä kä yɛ. Nɛy diaal kɔn te kä Canada, message ɛmɛ bä a wä kä yɛ. Yɛ nɛy tin da̱ŋ rɛw ti kɔn a kap kä lɔ wä kɛn la kuäär män män kuäär wuni. Nɛy tin kɔn te wi̱i̱ mɛ ta̱a̱ thi̱n kä England bä liɛŋ ɛn ɛmɛ. Kɔn te kɔn kɛ gaat ti bɛc buɔ̱ɔ̱tkiɛn ɛlɔ̱ŋ ti ca ŋä jiöön ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ lär community lär yɛ lär. Ba kä yɛ koc jɛn te kɔn kɛ emergency contribution. Amäni nɛy ti kɔn te kä Africa too. Nɛy ti kɔn te kä Africa mi te yɛn kɛ mi luäŋ yɛn ɛ bä a tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jek yɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Dee yɛn tɛɛni kun mi derɛ kä mat nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Lɔw Nuer community ti te kä Western world. Ŋa̱c jɛ lɔ̱ŋ kä ca liŋ a gɔaa kä ŋa̱c jɛ ɣöö tëk cɛ bɛy. Lakin kɔn ŋäc kɔn in tämɛ kä dho̱r ti da̱ŋ rɛw ti ciɛ dho̱r da̱ŋ diɔ̱k lɛ ciɛ dho̱r da̱ŋ diɔ̱k kä kɔn Nuääri. Kä diaal ka ko̱r. Tɔ kɔn kɛ dho̱r da̱ŋ diɔ̱k ti ko̱r. Dhɔr lat jɔr state ja ko̱r. Ŋäc kɔn but ko̱r ni ciaŋ. Mi cieŋ ca ti diaal in kɔn ca kä päl in tɛmɛ ci na cikɛ continue. Ɛ ɣöö kɔn nɛmɛ canɛ ŋäc kärɔɔdan. Cɛ cärɛ kɛ yiër la ɣöö jɛn cärɛ kɛ dhiet puɔ̱nydan. Cɛ cärɛ kɛ diɛn puɔ̱ny. But kɛ ko̱r. Kä nɛy ti tɔ̱ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhuaar tin bä gaatkiɛn tin. Tekɛ kɛ a yian ti moc kɛ ilaj ɛ kɛn. Inɔ bɛ dhɔran kä Greater Pangak. Pangak kä rɛw Wol Pangak kɛnɛ New Pangak ja ko̱r. Bi la kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Lɔw. Ɛn community dan ciɛ lɔr ɛn tämɛ Unity State la counties kɔn da̱ŋ bärɔw kui̱ yiër. Kan counties kɔn da̱ŋ bärɔw kui̱ yiër bä ŋot dee still ga̱r kɛ kɛ kɛn te kɔn lat kɛ kɔn. Aŋänä nɛ yɛn kua̱r lɔkä a ram a mäth dee gɔr warɛga kɛ pɛl. Mi dee te ti den jiërun derɛ gɔaa lɔ kɔn itin diaal kɔn te kä Western world. Mani ji̱ ram a dee te kɛ mäth dee mi derɛ cɔl lɔ. Kä dee te kɛ tɛn mi derɛ mat tɛndu. Dee nɛ yio̱w kɔn tin tekɛ kɔn ciɛ tɛn kɔn dee nɛ kä ŋa̱l tok. So jɛn tɛkɛ gaat kɔn ti mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ca ŋa jiɛ bä community ba bɛ la lär ba raar kɛ kui̱dun kɛ yɛn community. A yɛ cuɔp kɛ lɛr ciɛ manä kɔn. Ciɛ manä kɔn a yɛ cuɔp kɛ lɛr kɛ. Gaat ɛlɛ ɣöö jɛn bɛc buɔ̱ɔ̱tkiɛn ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ jɛn. Go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn banɛ ŋa̱t kä. Ɛn lat ɛmɛ mi te thi̱n i̱ wän kä kɔn ji̱ community, especially yɛ Lɔw. Nɛ tëë kɔn tëë ca kɔn moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ pekni ni päthni da̱ŋ rɛw tëë kɔn ɛ cu jɛ ŋäc yɛn ɛ bɛ wä te kɔn ilacä tiɛn. An tëë kɛ tha̱a̱ŋ community ni la̱rä tɛ̈ lɔc ɛlɔ̱ŋ ciɛ kɛ community da wanɛ mɛ kä Europe. Gaat Nuäär ti kɔn ti wi̱i̱ mɛ tëë kɛ lat mi gɔaa mi ca lat ɛ kɛ recently. Ca yio̱w ti gɔw ca kä thol ɛ kɛn. Yio̱w ti cɔp kɛ kut da̱ŋ ŋuan wi̱cdɛ jɛ na̱a̱ŋ dhieec wecda. Ca kä thol ɛ kɛn ca kɛ jɛ kä gaat kɔn tin kɔn ɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Tëë kɔn ɛ la buɔ̱ɔ̱t ti nhiam. Ca kɛ jɛ kä kɛ. Mun ni ɣöö la̱rä community Nuäärä la̱rä jɛ lär kɛ ɣöö jɛn. La̱rä jɛ tɛ̈ lɔc kɛ ɣöö kɛn tekɛ cuŋä kɛɛl kɛ kɔn. Lakin kɔn community la community lɔ kä ta̱nɛ kɛ emergency contribution mi go̱r kɛ immediately. Go̱r kɛ jɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn ba gaat tin kɔn ɛn bɛc buɔ̱ɔ̱tkiɛn tekɛ gua̱a̱th mi dee kɛ ŋa̱l. Dɔ̱ŋ rɛw wä tekɛ gua̱a̱th mi dee buɔ̱ɔ̱tkiɛn dee kɛ jɛ. Mi yiɛn kɛ ni kä thi̱n. Kɔn tämɛ tɛkɛ rɛw tɛɛ bɛc na lɔ̱ŋ. Ŋäc yɛn dhɔran dhɔr mi leth leth. Tɛkɛ kɔam ni ciɛ tɛkɛ ti la tɛkɛ, okay, a cɛ lɛ la. Tɛkɛ ti kɔ̱kiɛn. Jɛn lony buɔ̱ɔ̱tkiɛn. Go̱rkɛ pi̱w pua̱ny ti dee la pua̱nynikiɛn. Kä kɛn bä go̱rkɛ ti kɔn la yiɛn kɛn buɔ̱ɔ̱t can ci buɔ̱ɔ̱t cikɛ bi wä jam. Tɔ diaal a tɔ̱ go̱rkɛ kɛ. La luäk kɔn duel wal mëëdan mëë te duel wal an tɛt thi̱n kä Köpɛ. But ŋäc kɔn ɛ ɣöö cäŋ ɛ dan ɛ canɛ jiɛn duel wal ca duel wal dee kɛn jaak. La kuakɛ ca kɛ lɔ dee ni dan ca kɛ lɔ naŋ a kɛn. Thilɛ kɔn duel wal ɛn te mi thiak kɛ kɔn. Duel wal te kä tiɛ gol. Ni a pua̱ny caap tin kɔn ɛn cɔal kɛ gaat tin te thi̱n li̱w kɛ malaria. Thilɛ ɣɔw luäk mi dɔ̱diɛn. Canɛ jɛ tiam. Duel wal tiɛ gol canɛ jɛ tiam. Thilɛ wäl cäŋ na mi duŋ tin mi dee luäk ni raan. Lakin ma wä kɔn tet kɔn ɔ mat kɛn yio̱w pa̱nykiɛn la wurkɛ. Yio̱w la wurkɛ tɛkɛ guamɛ dee wäl dee jɛ thi̱n ɛ thiak kä neighbors kɔn. Ti dee gaat kɔn tin kɔn in cuc tin ca kɔn kam raar rɛy dee ka walɛ dee kɔn luäk kɛn. So yɛn Lɔw Nuer community lath ɛ lat ɛmɛ lath ɛ jɛ lɛt. Ram mi tëëkɛ telephone dämandan ni Puɔl Bi dee yɛn a ŋal cop mi ci raandun a cɛ jɛ dee rɛy jɛ kä Puɔl Bi. Kä mi ki̱n i̱ Puɔl Bi kä ni jɛ dit ŋäc in bɔ. Ta̱a̱ kɛ number kɛl mi te kɛl bä kɛ kɛn ji̱ duel wal a yiani diaal kɔn a te gua̱a̱th mɔ. Ta̱a̱ kɛ number kɛ kɛ. Dit ŋäc in bɔk mi ci ŋäc in bɔk a ci thia̱k ni ŋän mɛr nyandɔw dit ŋäc in bɔk. Dit tɛn dit a mat tɛn nan dɔ̱ŋ cɛ jiäk kä la dädiɛn mi ciɛ jiäk dee kɛ jiäk kä gaat ti kɔn la gaat duel wal dee kɛ cop. Kä mi ci jiɛn i̱ Puɔl Bi bä ŋot i̱ still dit kɛ ka̱m Puɔl Bi kɛ Puɔl Bi ŋäc kɔn ɛ lät kɛl mi gɔaa. Ciɛ jɛn so ti̱ti̱ la̱rä kä yɛ yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw Nuer community ɣöö bia raar kɛ pɛth. Especially yɛn män lɔɔkä bia raar kɛ pɛth ŋa̱c jɛ ti yɛ lɛ ni wä. Bia raar kɛ pɛth kuanɛ gaat kuanɛ kɛ la̱a̱ku. Beni ɣöö gaat ti kɔn ca kɔn kam raar i̱ buɔr mi li̱t inan kɔn mi te kɔn thin a buar. Mi la jäl kɔn a mam mam kä gaat kam ni ciëëni ca puɔ̱ny kɔn cop. Kä mi lat kɛ dunan kɔn nuɔri ɛ dunan ciɛ dundiɛn kɛ gaat diaal kɔn ca buɔr ca kɛ jiɛ kɛn dee raan wä gɔl dee mi thil i̱ ciöt mi cɔal kɛ nuɔri ciɛ ciöt mi cɔal kɛ lɔw kä kɔn. Kɔn Lɔw Nuer community mi thil i̱ ciöt mi cɔal kɛ lɔs kä kɔn. Ɣöö ba kɔn cɔl i̱ lɔw kä ba cieŋ cɔl i̱ cieŋ. Cɛ dee mec tuɔɔn walɛ ɣöö dee kä riɛk nan ji̱. Cäŋɛ pan mi ci kumɛ wec South Sudan cɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ ɣöö nääkɛ dee raan rɔɔdɛ gɔp dee rɛ wä wi̱i̱ni ti thieekä kɛ jɛ dee rɛ wä nyuur kɛ gaatkɛ. Dee lɔ päl in cieŋ. Lakin ɛn tämɛ ca ŋu lɛl ɛ kɛn ca kɛtdan ca nyɔk kɛ ma ram ŋu jɛ thin ɛ kɛn. Ca kɔn kap nhial ɛ kɛn kä jɛn bä ca kɔn jak kɛ kɔn i̱ kɔn ɛ te rɛɛ ŋäc kɔn gɔɔy wec. Ŋäc kɔn gɔɔy wec kä wec gɔɔydɛ ɛ cap. Ji̱ raan mi thilɛ ji̱ ca bɛ cäŋ ji̱n ci gɔ̱a̱r cɛ ni ŋu thilɛ ji̱ luɔt. So riɛk ɛnan a tekɛ kɛ riɛkdan. Ɛŋa ni kɔn banɛ raar kɛ pɛth ni kä nɛy diɛl a kɔn te kä East Africa. Mi ti kä Uganda kä ji̱ Nuäär. Män rɔɔdu i̱ ram miak kä Nairobi. Mi ti kä Uganda kä ji̱ Lɔa, sorry, mi ji̱ Lɔa. Män rɔɔdu ram mi te kä Nairobi. Mat a tet kun kɛn tɛɛni kun bia kä ja̱. Tɛkɛ mi ca lat bä mi gɔaa mi ca lat nɛy ti kɔn te kä Kitale. Nɛy ti kɔn te kä Kitale. Okay, thank you so much, Nyandɛŋ Nyakɔr. Ba yi jakä ŋa̱t kä. So, tɛkɛ nɛy ti kɔn te kä Kitale. Tɛkɛ mi gɔaa mi ca lat ɛ kɛn. Ci kɛn yio̱o̱k kɛn, ci kɛn kä mat, mɛ ca kä mat ɛ kɛn. Cua ŋä cɔl. Cua kä direct, cua kä ka̱m ram ɛ dee ŋɔa dee kä ka̱m jɛ. Ciɛ jɛ. Luni wee jɛn ci tɛɛnɛ kɛn cikɛ wä. Nɛy ti kɔn te kä Kitale, cikɛ nyuur kɛɛl kɛ gaat kɔn, ciɛ ca lat ɛ kɛn. Mäni ɛn ji̱ Nairobi bä ca liŋ bä wee yɛn cia tekɛ contribution bä mi cia lat. Mi luni ɣɔn dup te diaal te kɔn te cia te wal kɔn jakä kɛ. Jɛn bia lɛl kä bia gaat kɔn bia kä la wä kɛ jɛ tämɛ. Jɛn nan a bek kä ŋa̱ raar nɔmɔ kä luny ŋä jɔw kɛ wä kilɛ mɛ wä ɣän run cɛ bi luaar ta̱a̱ ka appointment bä wä thi̱n run. Kä ka̱n a ŋa̱c wä bä luny jɔw kɛ tha̱a̱ di. Lar ni kɔn lär kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lɔw Nuer community kä yɛn ciɛ tha̱a̱ŋ mar kɔ ciɛ tha̱a̱ŋ ciɛ mar kɔ ti kɔ̱kiɛn ciɛ ɣöö cä yɛ tɛ. Ka̱n yɛ tɛ ɣän. Cualɛ ni ji̱ cieŋ kɔn nɛmɛ emergency. So nɛmɛ ɛ contribution ni pɛth pɛth mi cual i̱ ɣöö wuɔc kɛ pi̱w wi̱i̱ dhar. Ji̱ ɣöö ni kɛn Lɔw wä tämɛ ɣöö yɛn wuɔc ɛ pi̱w wi̱i̱ dhar cäŋ ci dhar wä dee lɔp wuɔc yɛ. Bi gaat ku lɔ jak kɛ ɣöö bikɛ niɛn bual. Bi ja̱l ku lɔ jak kɔ bikɛ niɛn bual. Kä mi kɛ raar tɔ̱tɔ̱ kɛ kui̱ gaan tin kɔn tin ca moc kɛ buɔt ka Akobo. Gaat tin kɔn in ca buar raan ca woc kɛn. Gaat tin kɔn in ca yɛ luɔc cäŋ ɛn walɛ la Lɔw. Gaat tin kɔn in ca yɛ naŋ cäŋ ɛ kɛn ɛ la Lɔw. Cäŋ ɛ jɛ gɔaa riet in. Gaat tin kɔn in ca rɔ thop ti ca sacrifice lat ɛ kɛn. So cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ gaat ti kɔn ɛ ŋuɔ̱t tɛɛkä. Kɛ tɛɛkä gaat tɛɛkä, tɛɛkä buɔ̱ɔ̱t ti bɛc thi̱n ɛlɔ. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ kɛ. So nɛmɛ jɛn message nan ɛ no̱o̱ŋ raar kɛ pɛth yɛn itin kɔn in cɔal kɛ Lɔw Nuer community. Ɛn ɣöö kɔn te kɔn kɛ gaat ti bɛc buɔ̱ɔ̱tkiɛn ɛlɔ̱ŋ. Go̱rɛ jɛ ɣöö lanɛ contribution kɛ pɛth. Wi̱i̱ni kɔn diaal ci ma wec kɛɛl. Cikɛ kɔn ji̱ Western world kä rɔɔda. Yɛn kua̱r diaal kɔn cɛ cɔal kä wi̱i̱ diaal kɔn tɔk kä Western world. Ŋa̱lɛ jɛ lath immediately raan mä dee yɔt kä bia tɛk kä emergency contribution mi bia lat. Immediately bɛ ŋa̱l cop. Ŋäc yɛn duɔ̱ɔ̱p la jakä yɛ. So namɛ jɛ nan dee go̱rä dee lar kɔn. Yes, kɔn diaal all Nuer community ŋa̱c jɛ cuŋä kɛ lakin. Ca lar ɛ go̱o̱r jɛn puɔ̱nydɛ ba bɛ lar community ko̱ jɛn ɛ kɛ cuɔp kɛ lɛr ɛ ciɛ man ɛ kɔn. Ɛ kɛ cuɔp kɛ lɛr ɛ ji̱ thuɔ̱k duël i̱ kɔn ɛ kɔ̱kiɛn. Mi dɔ̱ŋ diɛ nan dee nyɔk kɛ lär yɛ Lɔw. Jɛn cia na cia kɛ juɔc kä jɛn tɛkɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn cut kä piny. Tɛ nɛy ti ca rɔ cut kä piny dhɔr ɛmɔ cɔal i̱ Mɛrɛ Wa tɛ nɛy ti a thi̱n kä kɛ gaat Murleni. Nɛy ti tɔ̱ tekɛ kɛ internet. Kɛ nɛy ti jäl kɛ internet diɛn. Tekɛ nɛy ti tɔ̱ tia̱ri cieŋ mɛr. Ti go̱o̱rɛ jɛ ɣöö yɛn Lɔw bia rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn. Bia nɛy ti kɔn te nhiam bia jɔkdiɛn moc kɛ naath. Nɛy ti tɔ̱ ci ɣöö dee kɛ lɔ luny rɛɛk. Lakin a wa jäl kɛ ɣar biɛn da̱rɛ. A rɔy mɔ ca lat a ram kɛn mi ci ɛ nööŋ kä jiɛ ja̱a̱n gi̱n ti la luak kɛ kɔn a kɛn information. Cɛ lat a ɣöö tɛk kɛ thuɔm mi te kar biɛn da̱rɛ a la tɛk cɛ ri da̱rɛ. Mi a dhɔr mi cɔal kɛ ɛ jɛn tɛk kä Mɛr area. Run ɣöö rɛy duaar ɛmɔ Mɛr mi tɛk kɛ dɔr mi ci thiek kɛ rɛy cieŋ. Mi tɛk kɛ gua̱th ti ka̱n lat kä Mɛr ti dɔ̱ŋ ti thiek kɛ dɔr dee yɛn ɛ wä guil ɛn gua̱a̱mɔ. Nɛy ti kɔn te nhiam wi̱ni mi dee kɛ pɛn kä Ambuc kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ wä te nɛy ti kɔn te nhiam tɔ kɔɔr yɛn dɔ̱ŋ dee kɛ lɔ pɛn kä Ambuc dee kɛ lɔ wä kɔɔr. Dee na lɔ yuan mac ɛ kɛn jɔɔdiɛn. Dee na lɔ yuan mac ɛ kɛn jɔɔdiɛn. So bia te jɛn na kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek wä na. Min dɔ̱ŋ diɛn a plan mi a bi nhial na. Lakin kɔn a guur na ina. Lar kɛ jɛ wa jɛn ni ca ɣar bi ca ŋa̱t kä ca tha̱a̱ny a wä jɛn. A kɔp ti a go̱o̱l a ba bɔ. Wa ruac naath kɛ wa ruac kɛ kumɛ Bunyä ɛn kumɛ South Sudan ɛ lar kɛ kɔn Riɛk Ga̱a̱y. Riɛk Ga̱a̱y ŋa̱ni cia liŋ ni ran tɛkɛ rien mi cɛ kɔn lar kɔn. Cɛ wee buɔ̱ny kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ciɛ kɛnɛ South Sudan maarkɛ. Riet ɛmɔ cɛ tik ni kɔn kɛ jɛ kɔn ɛ di kɔn tekɛ Akobo ti a go̱o̱l bä yɛ la lär. Akobo ti a go̱o̱l dee mi ciek kɛ mëëdan ɛ ca kɔn lat kä burɛ biey dee lat bä. Yi nyɔk kɛ lɛn ikɛn. Jɛn la yɛn a nɛn la wee jɛn la kuɔk kɛ jɛ wi̱i̱ naath ɛ nɛɛkiɛn ɛ kɔn la kurɛy kä social media ciɛ kɛ Bol Brown pan na jɛ tɛkɛ video mɛ cɛ nɛn kä jɛ. Cɛ ruac bɛ cɛ lar ɛ gɔaa wee yɛn Lɔw cuarɛ Akobo ti a go̱o̱l cuarɛ jɛ ŋäth. Ca kɔn yi̱i̱n ɛ ran ɛ ji̱ käny. Kukɛ la jiɛc kä ti a go̱o̱l kä border bikɛ wä bi kɛn South Sudan Defense Force bi kɛn nöŋ. Okay, bi nööŋ rɛ nyaŋ wi̱i̱ bi nööŋ rɛ yan ti. Lim ni wanɛ ma math bi kɛn South Sudan Defense Force bi kɛn a wä juɛt i̱ yɔɔ bikɛ luny kä ti a go̱o̱l. Ca lar ɛ kɛn inɔnɔ. So lar ni yɛ lär ɛ ɣöö wi̱cun a te jɛn a Akobo ti a go̱o̱l ba bä kɛn. Ɛn tämɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ kɔn a luɔc i̱ jɔw pla ɣöö yɛn i̱ ti kɔn a cɔal kɛ Lou Nuer community kamɛ dhaar piny mac. Wi̱i̱ni kɔn diaal kɔn te kɔn thi̱n mäni wi̱i̱ ti te kä Africa kä East Africa. Bia raar kɔn diaal. Ɛn ram mi cɔal kɛ Lɔa te kɔn kä emergency contribution kɛ kui̱ gan tin kɔn ɛn bɛc buɔtkiɛn. An ca̱ŋä jiö community bä bɛ raar ba bɛ lar yɛ. So jɛn message nööŋä nɔmɔ kä jɛn a lar kɔn. Ɛn tämɛ bä nyɛ jany kɔdä ba nɔ rɛy anti mi ti thiɛk a bi nɔ rɛy. Auntie Tika Adi. That is more. Oh, Auntie, welcome. It's amazing. Malɛ. Ɛŋu ruac ji̱ kɔc jɛ, ɛŋu ruac ji̱ kɔc jɛ kä ji̱n cieŋ mi la ruac cɛ pa̱a̱ wɛ. Pa̱a̱ wɛ yɛ wuni kɛ. Jatin, jatin, auntie, jatin. Jɛn ciɛ nyɔk. We love your power. Love your power. Thank you. Today is a great day though too for us, especially kɔn Lou Nuer. Yeah, thank you. Thank you. Power. Ata yɛ wuɔri jɔw ni open. Jɔw du a wä ni nhial, a wä ni nhial ni kɛ ta̱a̱ la tëk jɛ mi wän kä mi cɔal i̱ yaŋ dɔw. Gua lɔŋ auntie. Jɛ ni go̱o̱r kä ji̱. Yes, gua. Biba, biba, biba yaŋ dɔw pa. Biba, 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 auntie, biba. Thank you, ma. Thank you, auntie. Okay. Yeah. Bye, baby. Bye, bye. Yeah, bye. Yeah, thank you. Thank you, ma'am. Boma. An mana community dan boma. Tin diaal kɔn ci tuɔɔk. No problem. La riŋ la tiam rɔɔdɛ la ken. Ani ɣöö jɛn thilɛ ŋu. Thilɛ mac kɛlɛ. Thilɛ mac kɛlɛ la wut. Ciɛ wuni. Ni ɛmɛ ciɛ da̱a̱ bɛ ji̱n cieŋ mi ciɛ cɔt ciɛ nɛnɛ wut inɛ. Ni ɣöö cɛ cop gua̱a̱th ɛmɛ. La ŋi̱i̱c jɛ ɣöö ŋuan tin kɔn ɛ ba na̱a̱k kɛn kɛ ɣöö jɛn ɛ gääŋ. Ŋun Kuoth ɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ gääŋ kä community. That's why la wut la thuk ɛ mi cɛ lia̱a̱ cɛ pɛn kä ciäk. La go̱r ni ɣöö dee li̱w ni jɛn. Thank you, auntie. Thank for the advice. Ŋa̱c jɛ ɣöö community dan cɛ pɛn rɛy kä mi di̱i̱t. Lɔw Nuäär cikɛ pɛr rɛy kä mi di̱i̱t. Ŋa̱cɛ jɛ. An ciɛ riɛk. Ciɛ riɛk. Min ci män tin kɔn in cal kɛ män a köp cikɛ la free today. Ci ciek mi ci tɔ̱ɔ̱c wur a päl. Cɛ bi luɔc tɔ̱ɔ̱c kɛ wur jäŋä. Ta̱a̱ kɛ tɛth lɔaac. Ci ciek mi ci dap päl. Ca bi nyɔk kɛ ma ba rip ɛ wur jäŋä. Ta̱a̱ kɛ tɛth lɔaac. An tin diaal kɔn ci li̱w kɛ wun ti bum. Gaat bo̱r cä diaal kɔn ci tɔ̱ɔ̱c kɛ wun ti bum. La ri̱ŋ la da̱a̱ tiam. Lakin thilɛ mac kɛl. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn tämɛ ma te ruac thokdanɛ. Tɛkɛ ciek jäŋä mi a wiɛnä. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn tämɛ te ruac thokdanɛ. Tɛkɛ ciek mɔrɔ leni mi a wiɛnä. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn tämɛ ma te ruac thokdanɛ. Tɛkɛ ciek bul Nuɛɛr mi a wiɛnä. Ciek buli mi a wiɛnä. Right now. Tɛkɛ ciek buli mi a wiɛnä. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn tämɛ ma te kɔn ruacɛ. Tɛkɛ bär ti bi wiɛ for the rest of their life. Ciɛ ŋän kärɔadä wiɛ ɔ. Ciɛ ŋän kärɔadä wiɛ ɔ. Cikɛ tɔ̱ɔ̱c wun ɛ buɔ̱m buɔ̱m. An ciɛ ŋän kärɔadä wiɛ ɔ. Li̱w kɛ kä ca köpɛ ca free ɛ kɛn. Ca manikiɛn ca kɛ woc kä tiɛ guɔl. Wan li̱w gaatkiɛn thi̱n kɛ jua̱th. Tɛth lɔcdä. Tɛth lɔcdä. Tɛth lɔcdä forever. Tɛth lɔcdä. Tɛth lɔcdä. Cä kɛ dɛm a par mer. Ŋän cä kɛ dɛm par mer. Kuɔnyɛ kä kɛ tɛth lɔaac. Ya. Ya, tɛkɛ wurɛ danɛ jiɔŋä ɣöö nyandɛ wä canɛ bi tekɛ 3 days. A kan a kop a kan a käp. Ŋäni kuɛ kui̱ yɛn a remember. Wur bärɛ na mɛ cɛ ŋä yɔt kä mi naan. Mi ci ko̱r mi cɛ kurum. Cɛ ŋä yɔt kä. Ŋä jiɔ nyandɛ wä. Cɛ ŋä jiɔ dhɔra thilɛ ŋuɛn mi bi luny jɔw. Kɛ ɣöö kɔn ca nɛy pɛlɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ ɣöö bia kɛ luɔ̱ny ɛ ciendun. Cɛ wen te mɛn loc da cäŋ ɛ jiök kɛ nɛy ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ba rɔ kulɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca lɔ puɔ̱t ɛ kɛn. Cɛ wee ca da̱k dhɔaara. Cɛ ŋä jiök gaat bär tin kɔn ci li̱w kä köpɛ. Cɛ wee dhɔr mi cal kɛ piny cal cɛ bi ci. Cɛ lar ŋä. That guy, yeah, my best friend. Gɔr nɛ kɛl ni dan mi ta kä East Africa kä Nairobi. Te nɛ duel gɔr kɛl kä university. Dhɔr bär. Cɛ ŋä jiök dhɔra kä piny cal cɛ rɔ bi ci. Cɛ wee kɛn gaat in diaal ti kɔn i̱ yɛn kɛ cieŋ cɛ wee cikɛ thuɔ̱k. Cɛ wee cieŋ ɛn ram kɛl mi ci ka̱a̱c. Cɛ jiök kä kui̱ lɛ ŋa̱c di ɣöö cikɛ thuɔ̱k. Cɛ ŋä jiök ca ŋä ka̱m report. A ram kɛl mi a yian. Cɛ wee cikɛ ka̱a̱c raar kɛ tuundiɛn. Cikɛ wä pɛn kä ambuc. Ɛ jiök kä ram ruac yɛn di kɛ internet ni jiäkni. A thiec. A jiök jiäk internet ni kä. Kä wei thilɛ internet lɛ na thilɛ ŋa̱t kä la mi cual kɛ Bibicel ɛn te wi̱i̱ ciɛ ku duɔrɛ MTN ca gä. Lɛ na kɛ internet ni. Internet dun nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Riwdiɛn diaal ŋuan ɛ kɛn tin kɔn ɛ tin jäl kɛ ŋa̱t kä ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ käp. Cäŋ a jɛ cɛ internet cɛ jɛ. Kua̱r yet ɛmɛ kuay lɛ lar. Report nan ɛ bɛ raar kä gaat ja̱a̱ni. Ci report nan ɛ bɛ raar kä South Sudan. Min ci rɔ lat kä Köpɛ. Ca dir kɛ dee yɛ kɛn kɛ ɣöö jɛn wa jɛn ci. Mɛ bɛ kɛ gaat kɔn raan a fi ji̱ Macarɛ. Jɛn ɛ Köpɛ ca käp ɛ South Sudan Defense Force kɛɛliw. Cɛ gä. Thilɛ thok. Thilɛ gua̱a̱m bɛ rɔ nyɔk kɛ bä raar kɛ jɛ. Cɛn bɛ ti thi̱n. An a thuɔ̱k puc ca gaat South Sudan ti ŋuan ca kɛ naŋ. Kä kɛn gaat South Sudan a tɔ̱. Mi la ti dap kɛ luɔt kä män South Sudan. Kä tha̱a̱ŋ tribe tin kɔn la nyin South Sudan. Mi la ti dap kɛ luɔt kä kɛ a ŋäc kɛn bɛy dɛpä ciɛ kɛ män wari. Bi kɛn thäl pa thiec. Ba thiec kɛn gaat kɔ tëë kɔn dee ci naŋ kä pa jut ka wi̱ni. Ba thiec kɛn gaat kɔ tëë ci naŋ kä wa̱a̱t ka wi̱ni. Gaat kɔ tëë kɔn dee ci naŋ kä Köpɛ ka wi̱ni. Report Akobo. Ma dee wa̱a̱t kɛn pa jut. Ma dee wa̱a̱t kɛnɛ pa jut. Ca lan mi di ca lat ɛ dhɔl. Ci wun maar ca lan mi di lat ɛ kɛn gat Bor Car. La li̱w raan. Kä ci nhiam rɔ kɔn te kä gaat jur da̱ŋ wäl a liak te cäŋ i̱ kɛn käp. La te raan kɛ buɔt. Kä ti te nhiam rɔ kän kɛ kän. Lakin cɛ kän kɛ buɔt. I'm so proud. Kän liak da̱ŋ dit. An ciɛ lar kɔn kä ciɛ buɔ̱mdan thilɛ kɔn dɛy thilɛ kɔn mäc ti dit. Gua̱n ɣɔaa. Gua̱n ɣɔaa nan ɛ cak kɔn. Wala jɛ gäi. Cɛn cɛ nin tɛ jɛn. But bi man bär bikɛ wiee. Bi man mɔrɛ leni bikɛ wiee. Bi man jaani bikɛ wiee. Bi man thɔn a liekni. Kɛ cäŋ a gat lɔkä mi ci li̱w. Kä cɛ rɔɔdɛ thany li̱th. Kɛ ɣöö tɛɛkɛ mi go̱o̱rɛ bɛ cam bikɛ wiee. Män thɔn a liɛkni. Cäŋ a gat lɔkä mi ci rɔɔdɛ thany li̱th bikɛ wiee. Män thɔn a liɛkni. Cäŋ a gat buli mi ci rɔ thany li̱th bi mänkiɛn wiee. An mänkiɛn kɛn kɛ can forever. Kä Nuer society. Kä gaan maar diaal kɔn ci li̱w today. Ci mänkiɛn cikɛ bia can kä Nuer society. Cikɛ bia can. Ba la wa jɛn gat ŋueenɛ nɛmɛ. Ba wi̱cɛ ŋuan rɛy. An ba blessed. But ca gat thɔn a liɛk ca bi blessed. Bi ciek ran lɔc can a bi nyan ran mi bi a dap gat. Kɔ ci cɔw de liw kɛ background mi jiɛ. Ca bi par wee gat tiat. Shilluk community. Min ca wa mɛ thil pä. A par wee kɛn. Ca par wee gat jan ŋɔ. Min ca wa mɛ thil pä. An ca ba par wee gat jan buɔɔr. La gat rian buɔɔr. Man jɔw ni ti ca gat kiɛ nööŋ. Ca par wee kɛn. Ɛŋu dee kulɛ mot kɛ nyam mi ciek kɛ Nyandɔw Pal? Ɛŋu mi dee kulɛ mot kɛ kuäär Division 20? Nyam mi ca dap kɛɛl kɛ gan man ti wuni ca dap ga̱a̱ŋ ci Kuoth ɛ moc kɛ ga̱a̱ŋ kä community dɛ. Ca kɛ dap kɛ ba ŋä gaŋ kɛn ba ŋä ka̱m raar. Rɛy kä mi jiääk mi ciek kɛ mɛ pan ɛ dan ɛ lat kɛ kɛn. Mɛ ci ciek mi dɔaŋ mi ci thuɔk kɛ dap ci rɔɔdɛ wac. Cieŋ guɛ go̱r rɔɔdɛ jiath mi derɛ bä dɔm ni rɔɔdɛ mac rɛy kɔc ɛ ca kä juɔc thi̱n. Ba wä käp ba wä nyɔk kɛ tɔ̱ɔ̱c. Ci wur mi di̱i̱t cä jiɛc yɛ ba wä luaadɛ. Ciɛ kɛ mɛ cu kuäär bɔw cuɛ jiɛɛn wä rɔɔdɛ nɔŋ kɔc ti kuɛɛr bä buur gaat kɛ kɛ ko̱n ɛ tɔ̱c. Cua käp cuɛ liŋ ni ɣöö tɛkɛ thiɛk mi di̱i̱t mi cɛ la̱th yiëë. Cua kä naŋ amäni talpon nikɛ a gaat lɔɔkä. Walai gaat lɔɔkä tɛrɛ cikɛ li̱w today, ri̱wdiɛn ŋuan cikɛ li̱w a liak tɛ cä. Ruacɛ kɛ go̱o̱rɛ jɛ latdä kɛn ti̱ti̱ kɛ go̱o̱rɛ jɛ jɛn. Nyuɔthɛ jɛ ji̱ Jubɛ. Nyuɔthɛ jɛ lɔ weu. Ɣöö kɔn, we are so proud kɛ gaat kɔ. An kɛn li̱wkɛ ala lɔw tin dieen. Kä cäŋ bi raan te tekä kä yɛ. Cikɛ raan bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ luaa. Ɛn ci li̱w walɛ. Yɛn tin diaal a tha̱a̱ŋ yɛn lia̱a̱da. Ci li̱w la gaat in a igɛkä te ca da̱a̱ mun din a. Ɛn ka̱n gaatkiɛn tɔ̱ raar lo̱o̱. Dit in lar kɛ gat nyɛ kiɛ piny liɛw. Ci wut Gaa-jaak. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ lɔw ti kɔn te kä Jubɛ. Ti te kɛɛl kɛ jɛ kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. A ciɛ manikiɛn ca kä kɔa mani röpkiɛn. Cɛ bä raar cɛ message in an gɔr. La ɣöö tiɛlɛ rɔɔdɛ kɛ kumɛ jäŋ. Kɛ ɣöö ba lɔw ba kä teach kɛ lesson. Te gaat lɔɔkä ti tekɛ gaar. Kä tekɛ degree ni. Tekɛ nyuɔrɛ guɛy kɛ jɛ kɛn. Kɛ ɣöö jɛn gat nyɛ kiɛɛr. Cäŋɛ danɛ cɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ praise. Cɛ yɛn diaal jiö yɛn nuɔr weu diaal. Ɣöö kɔn mi wä wä kään ci kɔn rɔm thi̱n wur ɛmɛ. Banɛ wä lueek ni kɔn kä banɛ nyuur canɛ kum bi nyɔk kɛ ni̱n. Ca nɔ wä a riet ɛmɔ. Ɛ wuni ja̱a̱n buɔɔr. Tin a kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kä ca nhɔ a gaat Barkadhal tin ca kuäär tha̱ny rɔ. Kɛ ɣöö ŋɔak kä South Sudan ca kɛ da̱a̱k ca bul ala lɔɔr. Culture ca ka̱m Bor. Ɣöö kɛn ba dɔ̱nyɛ Bor thilɛ nuɔ̱ɔ̱r thilɛ Jinub dee diɛn mɛ ba culture dee nɛn. Bor kɛn a mandari ni ca kɛ wa bul. Ci wur mi cɔal kɛ Barkadhal nyuur thar kuäärä. Bi Bor ku la ram mi tëëdi bɛ la ram kɛl mi bi ku la naŋ nath. Ca nuɔ̱ɔ̱r ca ku la ka̱m ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ lät bi luɔ̱n tiɛɛri ba mänkɛ ba kä riɛp ba ŋu lɛl ba dhɔrɛ ba däk jɛn bɛ la kuany. An ci gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat lɔɔkä ti te ga̱a̱r kɛɛl kɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr. Nɛmɛ lɛta dɛ nɛmɛ ɛ rɛwdɛ. Thilɛ ram mi ci lo̱l nyɛ kiɛɛr ci kä ŋu mi naŋ ji̱ kä lɔw nueer. Duŋ mi cɛrɛ mi jɛn do̱r mɛ li̱w walɛ mɛ te nyan dɔw parɛ dɛ mɛ mun gan bor cär. Dee jiök kɔ kɔn Jinubi. But ji̱n ɛ ji̱ ram mi bee dhɔrun kä county dun. Bi kɛ la wä ji̱ dhɔrun kuany kɛ ji̱ kɛ guiy dhɔrun kä ŋän. Kuany ŋä guiy lɔkä. Ɛŋu mi naŋ ji̱ kä lɔw nueer community. Thilɛ jɛ. Thilɛ gat lɔkä mi bi loc. Ci na jual kiɛn kɔat kä Jubɛ. Larɛ kɛ yɛ kä ti diaal ti kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ biaŋä nɛ. Cäŋɛ danɛ ci ja̱ŋ cop rɛy lɔɔkä mɛ ti nɛy bitdä. Kɔn nɛy ti diaal ti mɛ ti nɛy bitdä. Ɛ yɛn ɛ tɛm mi di̱t mi tekɛ yɛ. Thilɛ ram mi kään ŋä kuɛth. Cua ŋä kuɛth mänä ni ram dho̱l ɛnan ci waŋdɛ screen ɛ guiy. Tɛmɛ ruacɛ mɛ waŋdä luɔtdɛ screen kɛnɛ camera. Cua ŋä kuɛth kɛ thok kɛ jɔw nuɔr kɛ jɔw lɔɔkä. Thon ɛn yali pi̱i̱ ji̱ ma ca̱a̱r. Cuɔ̱ŋ wä kuɛth kɛ jɔw lɔɔkä kɛ tɛkɛ luaak kɛl mi mi̱th kɔɔrɛ. Cɛ jiö nyandɔw tɛkɛ 1, 2, 3, 4, 5 ti deri lat deri kueth kɛ kui̱dɛ. An tëë diaal tëë kɔn ɛ kueth aŋa kɛ kɛ thilɛ rɛydiɛn kɛl mi la thuɔ̱k. Kä kuɛth ŋä kɛ cä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ lɔw. An ɛ nɛy tëë kɔn Tëë kuoth ŋä kɛ kɛ. Tëë kulɛ tëë la̱t kɛ jɛ tëë diaal tëë kɔn. Mëë ca bɛ yɔt kä ko̱o̱ŋ ŋän ɛ ŋän yɛ dilä. Aŋä nuäär. Wun nuäärä mi cɔal kɛ wun nuäärä cäŋ ca dap ni wi̱ni dämaar. Cäŋ cɛ rɔɔdɛ yäärä cäŋ ala duɔɔr la kua̱r rɔɔdɛ ambɔl ala ciek nuääri. Kɛ ɣöö ciek nuäärä ɣɛ kum kuäärä kä cɔwdɛ. La kua̱r rɔɔdɛ ambɔl la nyuɔ̱ɔ̱rɛ ciɛn kɛ. A bɛ ŋua̱a̱ŋ a bɛ luny jɛ ɣöö ba mäthdä. La nyuɔ̱ɔ̱rɛ jɛ ɣöö ji̱n wut. Ji̱n my lord. Kɛ ɣöö ŋän nyɛ nuääri ca ŋä dap ɛ nuääri. Ciɛ wun nuäärä la luɔrɛ kɛ kueth. Ma ta̱a̱ kä social media. Cɛ rɔɔdɛ la ciɛn ikɛ. Ɛn dho̱l nan cuɛ ŋɔaŋ cuɛ lɛk a bɛ wä lar ɛ ɣöö kɛ lɔw. An cä yɛ ŋa̱c. Lakin liɛpɛ ni ɛn gua̱th ɛ ti kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö mëë dɔl kɛ ni ŋä kä kueth kɛ ni ŋä. Ɛ ɣöö ci ja̱ŋ cop ni kä köp ɛ wi̱i̱ kiɛɛr. An ciɛ nyuan kä ŋä kä ciɛ nyuan kä kɔ. Nyiec nɛy kɛ naath kɛ wi̱i̱thni. Kɔn nuääri ni kä Pangak ni ro̱l ji̱ käny ama ni ro̱l lɔɔkä. Nyiec nɛy kɛ naath kɛ wi̱i̱thni. Mëë ci wi̱i̱thni kɔ ci to̱ŋkiɛn cikɛ ciɛ. Cua nɛy tiam. A ji̱ macini ti bo̱k kɛ nhial kɛnɛ piny. Mëë ca nɛy tiam ɛ kɛn cua kɔrɔ la jɔw ko̱ te nɛy kɛ gaat. Ko̱ ŋäc nɛy ɛ gɔaa ɣöö pa̱ny kɔ cäŋ ba kɔrɔ ku thök. Derɛ gɔaa mi ci nɛy gat ma ba̱ny thar jiaa mi gɔaa mi derɛ lɔ tëk thi̱n ca cam a kuac run derɛ lɔ, derɛ lɔ a lɔa. Ku nɛy gaat kɔ lɛ jɔw. La lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ riet ɛmɛ la jiɔ yɛ kän yɛn ɛ jiɔ. Amäni mi cärä kɛn täämɛ ciɛ buɔ̱m thilɛ nɛy buɔ̱m. Kɛ ɣöö yɛn nyiee yɛn kɛ kɔ kɛ kua wi̱c. Mäni mi cärä kɛn täämɛ mi cɛ pɛn ɛn walɛ Akobɛ ɛ Kuoth. Ɛn ɛ Kuoth ɛmɔ mi ci nɛy ka̱m Akobɛ. A jɛ rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Tëë diaal tëë kɔn dee cia rɔ̱dun liak. Kä cia kuëth. Ci ti diaal ti cikɛ loc puɔ̱nydun. An diel cieŋ ɛ tämɛ ɛ nyandɔ. Diel cieŋ ɛ nyandɔ. Diel cieŋ gat lɔkä mɛ ci li̱w nä kä Köpɛ. A gat lɔkä mɛ ci li̱w kä Walgak. A gat lɔkä mɛ ci li̱w kä Waat. Gat lɔkä mɛ ci li̱w kä Wuror. Gat lɔkä mɛ ci li̱w dhɔr mɛ cɔal kɛ Laŋkɛn. Diel cieŋ kä ba kɛ kä ba luɔth. A gat lɔkä mɛ ca kuny thar jiaanä a thil thunduk. Kä gaat tin ca wä dap dɔr amanä kiɛ. Gat mi ba kɛ. A cäŋ ɛ puɔr mi ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɛ rɔɔth kɛ muɔ̱ɔ̱n aman. Kä gaat kɔ diaal ci nɛy kɛ dap thär jiɛn kɔn män lɔɔkä kɛ jɛ ruɔ̱n a walɛm. Kɛ ɣöö ca nɛy kɔa. A gaat kɔ. Tëë ca liat a tha̱a̱ny a kɛn kä Jubɛ. Ŋot ɛn gat ŋɔt diɛl kä gatdu mi a ci degree ka̱m raan. I swear to God ti la lat dee tiŋ a nyandɛ wä pal. Ba kɛ liɛŋ kä kɔn ba bi nɛy tɛr dɔp. Ba kɛ liŋ. Ba kɛ liŋ a nɛy tin diaal dɔ kɔn ti la ruac a rɛydiɛn. An bi nɛy tɛr dɔp. Bi nɛy mi tɛr ji̱ raan ba kɔ dɔp. Kä ci gaat di nɔy gɛ kä ti kɔn in te wanɛ mɔ. Tin cia la kä situation ɛnan an tekɛ thi̱n in täämɛ. Cikɛ mec dɔ̱k piny kɛ duundun yɛn mi̱eth. Pɛn i̱ ci pɛn kä Akobo today bɛ pɛn kɛ wa̱a̱t. An Kuoth ma nhɔk jɛ. Tëë nɛy ma bo̱r nä kɔn. Ma bo̱r ɛ däk Laŋkɛn. Ala ciɛnda. Dhɔr dɔŋ ni kɔ. Mi rom nɛy dɔŋ kɔn lɔ. Dhɔr in dap män kɔ thi̱n. Cäŋ a cieŋ mi ci la pec ji̱ dɛ kä Wuror ba kap kɛ gal. Ba naŋ. Ba naŋ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Duel walɛ ca lat ɛ humanitarian. Bɛ wä tëk. Cäŋ cɛ cäŋ ci gal li̱w. Kɛ bendɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ci la pec ji̱ dɛ ba wä ka̱m raar kä Laŋkɛn. Mi tɛk kɛ duaak mi cɛ dee ɛlɔ̱ŋ ba kap ɛ gaatkɛ. Bɛ tëk. Dɔ̱ŋ kɔ ti ba ben ŋuɔ̱t. Ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl. Kɛnɛ Puɔl Naŋ today. Tëkɛ kɛ Laŋkɛn. Kuoth nɔmɔ wɛ jɛ. Min ca wäl nyääk ca nööŋ dhɔr mi cɔal kɛ Ilaŋ, dhɔr mi cɔal kɛ Waat kɛnɛ ma bo̱r. Kuoth wee lɔɔkä mi nɔmɔ wɛ jɛ. Ci gar rɔ dee bar. Dee nɛy kɛ nɔɔk kɔn. Dee nɛy kɛ nɔɔk kɔn. Mi nɔɔk jɛn Kuoth dapä. Kuoth män lɔɔkä mi dap kɛ män lɔɔkä thär jiɛn mi kän mɛ tuɔɔni wal. Lɛr nɛ kam a bo̱o̱th dhɔl. Kɛnɛ wäl nya. Kɛ gat köör gat luaak kɔr yɔ̱a̱n. Kɛnɛ da̱k kueth. Kä wurur. Dee yɛn ɛn a kɔn. An cɛ nan. Lo̱k Lɔw Ja̱a̱ŋ. Ciɛ duth jäl. Pɛn ci pɛn kɛ köpɛ today. Bi Lɔw tin kɔn ɛ te kä wa̱a̱t bikɛ li̱w bä. Ko ti kɔn ci duɔth kä wa̱a̱t kɛ Lɔw. An bi ni yɛn a kɔn. Tin kɔn ci duɔth kä Yuay kɛ Lɔw. Bi ni yɛn a bä kɔn. Ci gaat di nɛy gɛɛkä bi tuɔɔk mi thuɔ̱k mäcnikiɛn kärɔɔdiɛn. A bia ko̱r i̱ cia thɛt. A ɣöö bi duɔth rɛy Lɔɔkä bɛ duɔth kä caap Lɔɔkä ti kɔn. Cɛ bi tuɔɔk. Ŋa̱c jɛ gɔ̱a̱ŋ ko̱r ma tɛ̈r kä jɛ kä wa̱a̱ kä köpɛ walɛ mɔ. Cikɛ gaat Nyabiɛl kärɔ̱. Kɛ kɛn gaat Lɔɔkä diaal tëë kɔn tëë ca yɛ lo̱o̱kɛ. Tëë kä köpɛ. An bikɛ cop kä Waat, bikɛ cop kä Laŋken, bikɛ cop kä Wurur. Kä bikɛ rɔ nhiam bä. God willing. Luɔc ci thaak Kuɔth cɛ cop. Cä dee wi̱i̱. Cä dee wi̱i̱ ŋän. Tekɛ loss kɛ naath, yes. But Kuoth wän te nhial cɛ dee wi̱i̱. Kɔŋ a jɛ tämɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n mi cikɛ tɛth niɛn kɛ jɛ wäärun. Gua̱a̱th tekɛ thi̱n tämɛ mi cikɛ tɛth niɛn kɛ jɛ wäärun. Ji̱kiɛn ci Kuoth kɛ käp. An ci mankiɛn kɛnɛ gaatkiɛn bia can ciɛ kɛ gaat thɔn a liɛkni. So ŋän känɛ ni thok ŋuɔ̱tdɛ. Gat Bor Cär buɔ̱m nɛ tet kä latnɛ. Lanɛ nɛ kɔn kä cu jɔk liɛc. Mani an gaat kɔn ca gua̱nikiɛn ca kä na. Thilɛ raan jɔk mi biɛt lɛ rɛy buath mɛ te kɔn thi̱n banɛ kä rɔm. Banɛ kä rɔm. Thilɛ gua̱n bɛ jɔk dɛ bɛ thilɛ kä mäni diaal kɔn ca ba̱ny piny walɛ. Cɔwkiɛn kɛ kɔn. Kɔrɛ idhɔaran tɛkɛ buɔth. Mi wee tɛkɛ ram mi wä bɛ raar. Mi lar jɛ ɣöö cucɛ. Ŋäcni ɛ ɣöö cɔw dee ji̱. Ya. A Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn guey kä diaal. Yɛn mani gan tin buɔ̱m buɔ̱m ti dap kɛ wun ti buɔ̱m. Tɛkɛ ciek kɛl mi cɛ yɔt kä mi na̱a̱n. Ciek ɛmɔ ca gatdɛ. Gatdɛ mi kɛɛdɛ ca näk kä Pajut. Ca dhɔl kɛ da̱ŋ rɛw ca kɛ näk kä Wa̱a̱t. Ca gatdɛ kɛɛl ca nyɔk näk walɛ. Dhɔl kɛ da̱ŋ dhieec ɛman wuni. Cɛ ciötdɛ bi lat. Mi ca liŋ ca yɔ̱a̱ telephone. Mi cɛ jɔwdɛ cɛ liŋ cuɛ kɔn kö. Ɛŋa jiɛ nya yɔw. Cɛ wee kɛ naan dhieec cä kɛ cɔt. Cɛ wee daapä kɛ kɛ gua̱ndiɛn. Thilɛ gat kɛl mi cä dhɔm. Daapä kɛ kɛ wut Lɔɔkä. An ca ŋä kuɛn kɛ ɣɔk Lɔɔkä. Cɛ wee walɛ mi cikɛ tɛɛth mun lual kɛ ɣöö jɛn. Kuɔy kɛ jiääk mi näk män. Tëë ca gaatkiɛn näk kɛ 2013. Mi cikɛ tɛɛth mun lual today. Cɛ wee cɛ dee wi̱i̱. Cɛ wee mɛ nɛn ŋän tɛmɛ cɛ ya̱t jiɔkni kä yɛ. Cɛ jɛ cɛ ya̱t jiɔkni kä yɛ. Cɛ wee kä kɛl in bä la̱r yɛ bä. Yɛn i̱ di kɔn i̱ ca dap kɛɛl kɛ kɛ. Cɛ wee ciek mi cɛ gat cɛ dap gat mi dho̱o̱l. Cɛ wee la dap ɛ jɛ kä ŋäc jɛ ɣöö gat mi dho̱o̱l mi näk jɛ di̱tɛ. Cɛ wec lɔ kä dap wuni. Kä ca lɔ gaŋ a kɛn kän a wiɛ. Tuar jɛn. Kän a wiɛ. Tɛ diaal a tɔ. Kä nɛy tin lat kɛ ti̱ti̱ kɛ men nyin kiɛn kɛn dɔɔŋ tɔ thil gaŋ wä didiɛn wä kɛ ti. Ti nyuur baŋ a kuak kɛ män gan kɛ da̱ŋ dhieec. Nakä kä jɛn wanɛ walɛ mɛ duŋ ran diɛn derɛ yɔ̱ŋ. Nakä kä jɛn wanɛ walɛ mɛ. Gaat kɛ da̱ŋ dhieec diaal ca kɛ näk a Riɛk Ga̱a̱c Kok. My dear uncle. Wur mi ci kä gaat ɛ ti ca nyiman Riɛk Ga̱a̱c ca kuɛn ɛ kɛn kɛ ɣɔk gua̱nikiɛn. Ca kuɛn ɛ kɛn kɛ ɣɔk gua̱nikiɛn kɛ wuri da̱ŋ dhieec diaal ɛ tɔ̱. Ca nyiman Riɛk Ga̱a̱c mi näkɛ today. Ca kuɛn ɛ kɛn kɛ ɣɔk. Cikɛ ti bi thuɔ̱k. Cikɛ ti bi thuɔ̱k. But the good thing wee kän gaa lɔkä. Cikɛ bi tua̱r raar. Ca da̱ŋ Akobo West. A däkɛn. Ca Nyirɔl däkɛn Laŋkɛn. Ca tha̱a̱ŋ Wuror ca däkɛn. Wuror in tɔɔdɛ nan in ca päl. Min luɔm kɛ gaat kɛ ti tiɛni ti tekɛ run an wäl in tɛm kua kä rip. Min ca dɔŋ kɛ nyɔk kɛ loc dueel a gaat ja̱a̱ni. Kɛnɛ gaat Murleni kɛ gaat Buli. Ti kiɛn kɔn te thi̱n ba rɔw a ma̱a̱t thi̱n kɛn tha̱a̱ŋ ji̱ Wuror. Tin ca dho̱rkiɛn ca kädä. Nɛy tin tɔt ti kɔn in te kä Akobo West. Bi wuni wä tuat ba rɔw buɔr thäri jiɛn. Bi gaa lɔ tuat kä Akobo. Kä East. Ba rɔ ma̱a̱t. Nɛy ti tɔt ti kɔn in ci kään bä kä Laŋkɛn. Ba rɔ ma̱a̱t. I̱ jam. Bi lɔw dhɔriɛn nyɔk kɛ läni. Thilɛ ram mi bi pan nɔm da bay. Ba nyɔk kɛ läni kɛn. Bi duel rɔ̱diɛn nyɔk kɛ luɔc cuɔ̱ŋ. Bi liöŋ rɔ̱diɛn nyɔk kɛ luɔc cuɔ̱ŋ. Bi pan nɔm ni luɔc kä ji̱kiɛn. Kɛl kɛɛl kɔn in te thi̱n bikɛ luɔc thi̱n. An ba nyɔk kɛ mi cual kɛ jɛ lɔw. Kän lɔwda. Jɛn riet la lar jɛ, jɛn la luɔtdä. La lar jɛ yɛn i̱ cia. La jiɔ yɛ lɔw kän da̱k. Ram mi ci bɛ raar ci lɔwda la go̱o̱r wä dee wä nyɔp ciɛ tuäk. Kän lɔwda. Ko lɔw thil a pan mɛn ni canɛ täthin. Ti waŋ kɛ Riɛk Ga̱a̱c. A wanɛ bi mi. Cio̱kiɛn kɛn gaat ɛ tɔ̱ kɛl kɛɛl ɛ tɔ̱ ba rɔ nyɔk kɛ yieth piny. Kɛn ba rɔ diɛ nyɔk kɛ yieth piny. Liɛŋ aŋa gɔaa yɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱c. Yɛn gaat lɔɔkä tin cia nɛy tha̱a̱ny lia̱a̱. Bi mec kɛn rɔ nyɔk kɛ yieth piny. Bikɛ tekɛ do̱w mi nyal ca bany thok duëël ɛmɔ ba lɔ dap. Bɛ tekɛ gat. An bi gat a wä tekɛ gat. Ba pan nɔam ni tin kɔn ci ji̱ kiɛɛr diaal cikɛ riaw ba wä nyɔk cuɔ̱ŋ a kɛn. Ci jɛn kän lɔw kän a riaw. Bi maariɛn bɛ ŋuɔt thi̱n kɛn gaat lɔɔkä tin kɔn tekɛ kɛl kɛɛl kɛn kɛl kɛɛl ba rɔ nyɔk kɛ bɛ la do̱r. A wanɛ bi maariɛn bɛ ŋuɔt thi̱n kɛn i̱ ba rɔ ŋi̱i̱c. Kɛn i̱ ba cɔɔl i̱ lɔw. Ɛ kɛn i̱ tin ba cɔɔl i̱ lɔw. Then yɛn nɛy tin kɔn i̱ cia kä kɔ. Kä kɛn i̱ tin mi cäŋ te raan kɛ mi duŋ tiet bɛ pa̱a̱t. Kä kɛn i̱ tin cäŋ ci raan duɔ̱ɔ̱r röm kɛ gaat Jinub da̱ŋ wäl bɛ jiɛcɛn. Kɛ kɛn kɛ gaat ti lɛy lɛy ti thiɛ lam. But gaatkun tekɛ kɛ lamni. Cia kä gɔ̱a̱r kɛ riɛm gan rɛ̈ni. Gaat nɛni ti miskini diaal tin kän wä duel gɔ̱a̱r. Cia kä gɔ̱a̱r kɛ kɛ cap diaal. Ti kän raan duel gɔ̱a̱r kä nɛ jiɛ. Cɛ gaat kɛ cɛ kä rɔm. Dhɔr wanɔ jɛn i̱ cual kɛ jɛ dhɔr ko̱ jɛn a dhɔru ji̱ ram ɔ bä. Mi ti rɛ. Ɛn walɛ ci ŋu bɛ lɛl ci gaatkɛ. Ti rɔmɛ jɛn kɛ muɔlɛ ŋut ɛ kɛ puɔr. Jɛn ɛ ciekdu nyuur yɛn rɛy nuɔr. Gaatku thilɛ mi cuali kuän mi jiääk mi lɔw mi thilɛ mi cam kɛ kɛn. Ci ŋu lɛl kɛ gaat ɛ kɔn ram kɛ gua̱ndiɛn ɛ ko̱o̱m ko̱o̱m kɛ mandiɛn. Ci kɛ wä tha̱a̱ny li̱th bɛ wä li̱th kɛ ɣöö bi gaatku kulɛ naŋ bikɛ gɔ̱a̱r. Bikɛ cop gua̱a̱n tekɛ thi̱n ba bikɛ la kua̱r i̱ pi̱i̱th kɛ bikɛ la kua̱r. But Kuoth a la luɔcdɛ gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ jɛn. Min tɔɔdɛ nani ci rial kä kɛ kui̱ gatdu. Kɛ bi gatdu kulɛ wä röm run kɛ Junub. Bɛ raam mɛ kulɛ ruac. Bi Kuoth a wä jakä wä ba wä jiɛ. A gat mi ci nä ɛn walɛ. Jɛn luɔc Kuɔth ɛnɔ Kuoth la lunyɛ jɔw. Kä jɛn la lat kɛ ram mi pɛl. Nɛy diaal kɔn tekä Junub Sudan tin nyuur. Ciɛ ka̱n gaa lɔk tekä Jubɛ tɛk kä gaa lɔkä. Ciɛ cuc kɛn amanä gaatkiɛn kä East Africa mëë jay thi̱n. Kä kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö ba lɔw ti kɔ̱kiɛn ba kɔak kɛn ba riɛldiɛn cam. Cuc kɛ. But ji̱n gɔ̱r i̱ gaatku ka̱n gaat i̱ ci gɔ̱a̱r kɛ riɛm gaan caabɔ. Thilɛ ba lɛl ji̱ kɛn run kä ji̱n ba ji̱ kuɔny ciek kɛ jiök. Bi ŋuan ni cap mi ca tɛt piny kä kɛ luaadɛ thil thunduk. Lakin ji̱n ba ji̱ kuɔny ciek kɛ jiök. Kɛ ɣöö juey in bi nä ciɛ jɛn in bi cap ɛnan in ci gat inä ciɛ jɛn in bi ɛnä. Jɛn bi ɛ tiɛm Kuothdɛ. Bɛ li̱w. Tɛɛrɛ buɔyä. Kä ji̱n bi li̱w kɛ lia̱a̱ cäni. Mani gatdu bi li̱w kɛ lia̱a̱ cäni. Ti diaal ti kɔn ti lätdi la riŋ kɛ bikɛ riŋ kä luny kɛ jɔk. Thilɛ mi la lät lä raan ɛ bɛ wä kɛ gua̱a̱thdädiɛn. Yɛn kɛɛl ɛ tɛth lɔcdä. Ɣöö lɔw bi kuaykɛ thɛl kɛɛl diaal ɛ kɔn ba rɔ käp ɛ la lɔw bikɛ ŋut ɛ la lɔw. But ji̱n a ji̱ lɔa mi puɔ̱ny cin. Ti diaal ɛ kɔn ci tɛ̈w rɔɔdu. Cäŋ a ji̱n ti kɛ yio̱w ti ŋuan ɛ tämɛ kä baŋ. Bikɛ thuuk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Kä min ba cam a kɛl kɛɛl gan lɔɔkä ca bi jiääk gatdu. Ɛn kɛl ɛ nhɔkä. Kuoth Nhial jɛ lät jɛ. Cäŋ ɛ danɛ cɛ tuɔɔn ɣöö ci ja̱a̱ŋ ja̱l kɛ war paw rɛy lɔɔkä. Cu wec gua̱a̱r. Ruëëc kɔ. Gaat kɔ tëë ci wä duel gɔ̱rä. Cukɛ bä raar la ka bä raar a liak kɛ ro̱o̱diɛn. Thil raan yadɛ ba nɛn ɛ ca. Ca wec gua̱n. Tin kualɛ jakä wä ba kuäär la thilɛ yadɛ ba nɛn ɛ kɛn. La wä cu riɛ ga̱a̱y cu ruac ɛ la ram mi ku feel proud kä Köpɛ kɛ wä ci gaat Köpɛ cikɛ jiɛn kä Köpɛ. Cikɛ wä ka Köpɛ tiɛɛk wä. Yɛ lar ca lar mëëdan dhɔr mi cɔal kɛ kä Pɔkta. Ciɛ ku duɔ̱ɔ̱r a pany a guɔ ɛ ruac a thi̱n. Ca lar bä duɔ̱ɔ̱r moc pek. An tämɛ ca moc pek. Gat ga̱a̱y ciɛ moc kɛ pek. Kän tämɛ ci Kuoth wec lɔɔkä jɛ nyɔk kɛ moc kɛ pek. An pek inan ci Kuoth wec lɔɔkä jɛ la̱t an kɔl. Bɛ jiääk kä ji̱. Manä karku. Lakin gat lɔkä mi a ci manä ka Akobo West na. Bi karɛ kɛl bä rɔ nyɔk kɛ dony. Karɛ kɛl bä rɔ nyɔk kɛ dony. Cu wur mi cal kɛ gat kör Gatluak Kar Yam. Piɛ lar. Cɛ wee criminal bikɛ wä. Bikɛ wä ni buny. An ci nɛ cu buny a puc. Kɛ duundun yɛn gaat lɔkä. Ci nɛ cu buny. Kɔ cäŋ känɛ cop kä Addis Ababa kɛnɛ Gambela region. Ci nɛ dhor kɛ ba̱ny piny. Ci nɛ wä kui̱ yiëër kun nɛ dhɔr ala guiy. Cuakɛ nyuur cä ri kɛ gɔakni ti kän mɛy tuɔɔk kɛ duundun kɔ cu yɛn nɛ nɔŋ gaat juri. Ciɛ mɛ dee mɛy tuɔɔk. Ci gua̱a̱dun cɛ thuɔ̱ɔ̱. An ci ti diaal loc kä yɛ. Ni kä Nyirol County. Ci ma bo̱th dhɔl a lar kɛ lɛpdɛ. Bɛ Riɛk Macar wä ruëëni kä dɔk. An thilɛ dɔk ti ca ti lɔ bä näk. A jɛn ka lɔ kä mëë bɛ mëë bä na bä näk mëë näk lɔ. Ma bo̱th dhɔl. A jɛn mëë bɛ mëë cu laŋ ken bɛ cuath. La rɛɛda ni UK cu dee bɛ cuath a ji̱n. Rɛk ban ku. Yɛn a kil to̱l ciɛ. Dhɔrun. Cu yɛn a bɛ cuath yɛn. Thilɛ dɔ̱ mi ci jiɛɛr ro̱l dɔ̱. Kɛn i̱ di kɔn i̱ nyieny kɛ naan tämɛ. Mi wä kɔn ku yiëër. Thilɛ gat dɔ̱ mi nä kɔn. I̱ di kɔn nakä kɔn kɛn a gat buli. Bul tin ca yɛ dap bɛ kɛn tin jiɛ yɛ rɛydiɛn bä. Yɛn tha̱a̱ŋkun yɛn i̱ di kɔn i̱ cal kɛ ji̱ nyi ruan. Mëë ciɛ lar ɛ ɣöö jɛn ni bi dɔk loc ni kä dɔk. Thilɛ kuäär mi go̱o̱r kuäär inɛnɛ kɛ mi la näk nɛɛkɛ nɛɛnɛ jɛ kɛ gaa lɔɔkä. Kɛ ɣöö yɛn gɛn mi yɛn kɛ Riek Macar mi cia ŋa̱c Riek Macar i̱ cia gat nuɔ̱ɔ̱ri i̱ cia nuɔ̱ɔ̱ri ku luäŋ kɛ dääk. A go̱r yɛn ɛ bi lɔw cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ndiɛn rɛy nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱. Ci raan ca pa dee lɛ nä dee cu go̱r ɣöö duɔ̱ɔ̱m bɛ pɛl kä biɛ bɛ la lɔcdiɛn kɛ ɣöö ruac tëë thi̱n kä kɔn. Dee yɛn cua bäk Riek Macar ciɛ raandan kɔn canɛ da̱k kä nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn lɔw banɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ndan. Tɛ mi a ci tuɔɔni kä kumɛ dee cap ɣɔɔ ɛ luaak. But ci dee ben bi juɔc ni cap dɔɔr ŋo̱o̱dɛ kä mani dɔŋ kɛ. Kä bi na bi jiö tɛk kɛ gat dhuaar dɔ̱diɛn mi näk yɛ. Thilɛ Riek Macar mi ci ben mi ci nɛy näk. Thilɛ Riek Macar mi ci dho̱r kɔ cuath. Ɣöö mëë näk nɛy pan ciɛ party Riek Macar. Ciön mi cɔal i̱ lɔɔth. Ko ca nɛy kɔ a gaat kɔ. Ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ Kuoth Nhial. Ruacɛ kɛ man diaal kɔn ca gaat kɛ lost today. A thil ciek kɛl mi bi lɔcdɛ jiath. Ruacɛ ciek kɛ naan a ci wuni da̱a̱n dhieec cɛ kɛ lost this year. Wuni da̱a̱n dhieec ci kɛ li̱w kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Wuni da̱a̱n dhieec. Ɛ jɛn ka dee ci duɔth rɛy wuni da̱ŋ ŋuan tëë ci li̱w kɛ pek ma yɛ da̱a̱n. Jɛn ca nyɔk ni walɛ cɛ tɛɛth walɛ. An ci ko̱o̱n yɛn Kuoth ɛn ɛ nhial ɛ cuɛ ko̱o̱k. Ɛ jiön ɛ ŋa̱c cä wec dap wuni. Man wuni da̱ŋ dhieec. Ka̱n nɛ jɛn riet ɛmɔ yɛn man diaal ɛ kɔn ɛ cia gaatkun cia kɛ lost today. An ŋäcni ɛ gɔaa kɛl ɛ ci duɔth kä jɛ mɔ leny ɛ gat riɛk ga̱a̱c kä. Kä Köpɛ. Kɛl ɛ ci duɔth kä ji̱ mɔ. Leny ɛ gat wur mi cɔal kɛ Mabuɔth Dhɔl kä Nyirɔl. Kä kɛl ɛ ci duɔth kä ji̱ mɔ. Leny ɛ gat wur mi cɔal kɛ gat Gatluak Kɔc Yɔ̱ɔ̱ŋ. Ala ja̱ŋ ciɛ ɣɔl nya̱a̱ kɛ wä jɛn ciɛ wur ciɛnda. Ja̱ŋ tɛt ciɛ ɣɔl nya̱a̱. Lenyɛ jɛ ni kä wäl. Lenyɛ gaat kɔn tin ca kɔn thany li̱th ɛ kɛn. Leny gatdu lenyɛ kɛ. Buɔ̱mɛ tet tet kɛ man gaat nan dhieec. Yɛn man lɔɔkä tin kɔn ci gaatkun cikɛ tɛth today. Buɔ̱mɛ tet tet kɛ man gaat nan dhieec. So ti̱ti̱ kɛn kɔn bä la̱r yɛ. An message mɛ. La̱r jɛ gaat Nuäärä kɔ̱kiɛn kɔn ruac. Ɛ ɣöö kɔn diaal tɛ gua̱th ti bä kɔn thi̱n. Politic ca yɛ bap. La wi̱i̱ bap gua̱n go̱o̱ri bo̱o̱t. Mi ci cop li̱th mi ciek kɛ nɛmɛ. Ca jɛ nööŋ kɛ ruac mi di̱i̱t. Yɛn i̱ diaal kɔn ku respond kɛ kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ. Yes, a Gatkuɔr Gatluak. Ja da̱k, thank you, gat yiëë. Gatkuɔr Gatluak. Yɛn ti diaal kɔn ku respond. Tin jiɛ ɔ lɔw kuɛ kä thread ba bia nɛn kɛ wä cam yɛn yio̱k kun kä Salva. Thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱. Ɛ ca kɛ mac thi̱n. Thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱ ɛ ca na thuk ɛ jɛ kä Nasir. Thilɛ lia̱a̱ ti nɛy thi̱n kä Pangak mi lenyɛ. Thilɛ lia̱a̱ ci tuɔɔn wal. Kä te thi̱n i̱ ciaŋ mi ŋuɔt ci nɛy lɛ dual kɛ lia̱a̱. Thank you so much, Cia Mari. Ba bɛ cuɔm ni wei. An tiemä ni nɛy tin kɔn tin kɔakɛ kɔn tiemä ni kɛ riet iti. Ɣöö gatdu ji̱ raan mi thilɛ mi ci lat la pa̱a̱dɛ. But mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ lat a cäŋ kɛ thi̱n a gua̱a̱th a duŋ ti̱i̱t ɛmɔ kɛ ɣöö ca mi ni rim naw la wi̱i̱ loc piny a bi ni̱i̱p la cɛ ri ni kɛ thi̱ŋ. A ca yuɔr a i̱ kak mi a duany ɛ mɔli. Nɛy diaal kɔn ca lɔ kɔakɛn kɛn bikɛ ni̱i̱p ciek kɛ thi̱ŋ mi ca duany ɛ mɔli. An bi luɔm i̱ can mëë ca gaat kɛ ca kɛ kɔn ba pa̱t bi kuay kɛ cɛ ri kɛ liet yiëër ba di̱i̱t. Thank you so much, banɛ ji̱.